Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali sobat semua. Pada kesempatan kali ini saya akan memperagakan cara mengobati ayam yang ngorok. Dan jika kita lihat pada hidungnya atau bagian mulutnya, di sini akan mengeluarkan air. Dan ini alhamdulillah sudah mulai baikan. Sebelum video ini saya lanjutkan, saya harapkan dukungannya, subscribe-nya, like, share, dan komennya, dan saya ucapkan terima kasih. Mari sama-sama kita praktekkan bagaimana cara mengobati ayam ngorok. Untuk jenis semua ayam di sini menurut saya sama, jadi untuk penyakitnya hampir sama semua yang saya tahu. Jadi bisa menyerang ayam apa saja, boiler, ayam pejantan, petelur, bisa juga ayam kampung. Jadi sama saja, untuk ngorok itu sama saja. Bedanya antara lama dan tidaknya, waktu pengobatan kadang-kadang ada yang bisa sembuh dalam 3 hari, kadang-kadang ada yang 2-3 minggu itu masih ngorok dan masih berair, jadi banyak ingusnya untuk mulutnya. Jadi tidak sama. Dan ini sudah sekitar 3 minggu ingusnya masih ada, dan sekarang sudah mulai kering. Jadi sepertinya ini sudah mulai sembuh. Yang penting untuk pengobatannya kita mesti sabar jika mengalami ayam kita seperti ini. Jika ayamnya ini berair dan ngorok, pastinya untuk makan dia jadi tidak nafsu. Jadi untuk makannya sangat kurang, dan selanjutnya badannya akan kurus. Dan kalau yang parah, ini akan berlendir dan basah, jadi hampir menutup mulutnya. Jadi jika sudah seperti itu sangat parah dan pasti untuk badannya akan sangat kurus. Jadi seperti pisau untuk dadanya. Dan kalau kita timbang juga pasti sangat ringan. Nah, untuk caranya di sini jika kita pegang, di sini masih ada makanan walaupun sedikit, boleh kita tambahkan 1 kali saja atau 2 kali untuk campuran obatnya. Jadi kita beri makan dahulu sedikit saja. Pelan-pelan kita buka mulutnya dan kita masukkan makanan campuran pur dan nasi. Dan ini saya buat seperti ini, agak lembek, jadi tidak kering, dia agak basah. Jadi kita tambahkan sedikit makanan. Tapi kalau kita pegang bagian temuloknya masih sangat kosong, kita tambahkan sedikit lagi makanannya, jadi biar temboloknya ada. Dan untuk obatnya saya memakai Mixagrip. Jadi saya pakai Mixagrip. Dan kalau dosisnya tepat, insya Allah akan cepat sembuh. Kalau memang ayamnya. Dan untuk satu lagi di sini saya pakai Trimesin. Karena di sini saya pakai Mixagrip, jadi Trimesinnya saya pakai sepotong saja. Mixagrip 1,
mesinnya sepotong. Caranya di sini kita masukkan, kita buka pelan-pelan mulut ayamnya. Saya tambah makanannya atau pakannya sedikit. Dan saya beri minum memakai sedotan seperti ini agar obatnya terdorong ke bawah. Dan jika ayamnya kecil seperti ini, saya beri untuk Mixagripnya setengah, dan untuk mesinnya setengah juga. Ini jika ayamnya kecil seperti ini. Dan untuk pengobatannya di sini kita beri maksimal 3 kali sehari, pagi, sore, dan malam, kira-kira jam 10 malam. Kita lakukan berturut-turut sampai sembuh. Dan untuk dosisnya, untuk yang dewasa 1 kaplet Mixagrip dan setengah kaplet Trimesin. Dan untuk ayam yang kecil seperti ini, kita beri setengah Mixagrip, setengah Trimesin. Dan jika ayamnya masih lincah seperti ini, masih kelihatan sehat, biasanya kalau ayam seperti ini masih bisa mau makan dan minum. Jadi kita hanya memberi obatnya saja, tidak usah memberi makan langsung dan menambahkan minumnya. Jadi tidak perlu kita masukkan lagi ke kandang karantina. Jadi kita pisahkan untuk penempatannya. Jangan dicampur dengan ayam yang sehat. Jadi kita pisahkan, kita karantina. Dan masalah sembuh lama dan sebenarnya itu biasanya tergantung kondisi ayam. Jadi untuk sembuhnya nama juga berobat, kita memberi obat untuk ayam. Masalah sembuh tidak dan lama atau sebentarnya itu tergantung milik kita juga. Dan ayam-ayam ini itu yang Bangkok itu alhamdulillah sudah sembuh. Jadi ayam ini semua hampir kena penyakit ngorok, yang tidak hanya beberapa ekor saja. Jadi yang mungkin badannya cukup kuat, tapi yang lain ini seperti Bangkok, ayam pejantan, dan petelur, ini hampir semua kena penyakit ngorok. Tapi alhamdulillah ini sudah sembuh untuk yang kandang ini. Dan jaraknya biasanya saya obati ada yang 3 hari, ada yang 1 minggu, dan ada juga yang mungkin 10 hari. Alhamdulillah hasilnya ada, jadi ayam bisa sembuh kalau memang kita ikhtiar, kita obati. Dan insya Allah kalau memang masih ada milik, ini akan sembuh untuk ayam kita. Dan sebelum saya akhiri, saya ucapkan terima kasih untuk sobat semua yang telah mendukung channel ini. Mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat. Sebelum saya akhiri, saya ucapkan terima kasih untuk sobat semua yang telah mendukung channel ini. Semoga kita dapat berjumpa kembali di video-video yang akan datang. Semoga kita dapat berjumpa kembali di video-video yang akan datang.
Kurang dan lebihnya saya minta maaf. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.